tranquila, se no la ghe toca. Dai, Nati! Dai, Nati, vai, Nati! Lunga, Nata! Dai, dai! Raddoppio del ferma qui fermo con la numero 97. Grida! Grida! Terzo gol del Vittorio Veneto con la numero 9, la Brescia! Sì, sì, vai, rigore, è ben semplice. Quarto gol del Vittorio Veneto con la numero 9, la Brescia! Vai, vai, Giulia, vai, vai! Vai, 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 vai! Vai! Brava, Giulia! Forte! Forte! Dentro, fai! Dentro! Con la numero 97, grida! Forte! Gol.